Politikkimiiginnarallassaagut. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen Avannaani angalavoq. Aasiannilu innuttaasunik ataatsimiititsimmat innuttaasut Folketingimi ilaasortamut paasiniarusuttut amerlagisassaanngillat. Innuttaasut takkuttut ilaat paasisaqarluarusuppoq. Aaja, Folketingimi sulilluarnera soqutigigaakku? Folketingimut ilaasortap Aasianni innuttaasunik ataatsimiititsinerani arfiniliinnaat takkukkaluartut takkuttut ilaat Folketingimi pisunut paasisaqarluarusuppoq. Suu, Folketingimi itinerusumik paasisaqarfigerusukkakku. Folketingimilu pisut nunatsinnut ilaanni ungasittuusinnaasartut ilaasortap nassuerutigaa. Nogle gange så oplever vi, at sager, der vedrører Grønland, det bliver behandlet i Folketinget, uden man har hørt Inatsisartut. Suliat Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut Inatsisartuniilluunniit tusarneqarsimanngitsut Folketingimi ilaanni suliarineqartarput. Grønland høres først, når det handler om Aaja Chemnitz Larsen Avannaaniinnarmini Uummannaq, Saattut, Ilulissat Aasiallu tikippai. Angalanerillu taamaattut Folketingimi sulinissamut pissarsiaqaataalluartarput. Noget af det forskellige, som vi har taget med os på den her tur, det har jo blandt andet været i forhold til politiets opgaver i Politiit sumiiffinni assigiinngitsunik suliaannut tunngasut, illersornissaqarfimmi suliannut tunngasut, soorlu aamma kalaallinut Danmarkimiittunut tunngassuteqartut assigiinngitsutigut qaqinneqartareersut angalanermi uani paasisaqarfigaagut. Taamaattumik Folketingimi sulininnut tigussaasumik sunniuteqartussat pissarsiarisagut amerlapput. Internationalt, så er det jo blandt andet også i forhold til Ataatsimiititsinerlu apeqquteqarsinnaanerup saniatigut Folketingimi sulianik saqqummiinertaqarmat takkuttut arlaqanngitsut ilaat paasisaqarluarpoq. Itinerusumik suut ulluinnarni suliarisarnerat paasisaqarfigaara taavalu qanoq Aaja suleriaaseqarnersoq taavalu oqartussaaffiit assigiinngitsut qanoq iserfigiartuaarsimaneraa Kalaallit Nunaannut tunngasut.